Selanjutnya, marilah kita dengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh Ustaz Muhammad Yahya, S.Pd.I. Kepadanya kami silakan. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم. Alhamdulillah, Pak Camat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Bapak Lurah yang sama-sama kita hormati, Bapak Tuan-tuan guru, ustaz-ustaz, terutama tokoh masyarakat, alim ulama di sini yang sama-sama kita muliakan, tuan-tuan RT, pemimpin-pemimpin kegiatan keagamaan majlis taklim, pemimpin yasinan, kepala-kepala sekolah yang saya hormati, Bapak serta para undangan jamaah peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sama-sama kita muliakan dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita pada kesempatan ini dapat dipertemukan oleh Allah di dalam wadah yang mulia ini. Sama-sama kita dalam satu niat untuk menjalankan, membuktikan salah satu dari rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan pimpinan yang membawa ke jalan yang benar, ke jalan keselamatan, baik itu dari zaman dahulu sampai saat ini dan sampai nanti ke akhir zaman. Kita bersyukur dan menunjukkan rasa cinta, kita takzimkan hari kelahiran Rasulullah ini dengan mengadakan acara mengundang saudara-saudara kita, berkumpul kita dengan mengingat sejarah-sejarah keistimewaan-keistimewaan untuk memotivasi, untuk memberikan semangat kepada kita ibadah serta rasa cinta kepada beliau, sehingga ajaran-ajaran beliau yang kadang-kadang kita terlupakan, yang kadang-kadang karena kesibukan kita, alhamdulillah, walaupun rutinitas tahunan, tapi ini menjadi sebuah, apa namanya, sarana majlis taklim yang biasanya kadang seminggu sekali kita kan di Parit 21 leh. Nah, jadi malam ini kita di kampung saurang, majlis taklim berbasis Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini memang betul-betul kita tanamkan dalam bentuk budaya kita, kita tanamkan kepada generasi kita, sehingga ini tidak bisa digoyahkan oleh pendapat-pendapat yang tidak beralasan. Karena saat ini luasnya penyampaian-penyampaian informasi itu kadang-kadang bebas untuk memberikan pendapat. Silakan orang berpendapat apa kata orang, yang jelas dasar kita, dasar orang-orang tua kita yang ditanamkan kepada kita bahwa Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu kesunahan. Orang yang mentakzimkan, orang yang memuliakan hari kelahiran Rasulullah, maka keutamaannya sama dengan kita beribadah, sama dengan ibadah-ibadah yang lain. Bahkan di antara sahabat-sahabat Rasulullah, bukan hanya sebuah hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Al-Asakir, Ibnu Asakir. Sahabat Rasulullah menjelaskan juga, barang siapa yang berjuang untuk kepentingan mentakzimkan hari kelahiran Rasulullah, faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillah. Seakan-akan, seumpama, senilai kita menyumbangkan sumbangan kita itu sebagaimana kita menyumbangkan satu gunung yang terbuat dari emas. Kalau kita menyumbang 1 dirham sekalipun, kalau dikalkulasikan 1 dirham itu kan kurang lebih 4.000 leh. Kan 4.000 labih, Pak. Jadi mun menyumbang 5.000 seiting nasi bungkus, dapat segunung emas deh. Hantalo 2.000 leh, Pak Camat leh. Hantalo 2.000 lah. Han, beras mah ini mahal pang, Pak Haji lah. Han, berasnya, lauknya tu kurang lebih 5.000 tak? Atau mun hintalonya sabalah, tambah lagi iwak bilis lima ikung. Lah, senilai 4.000 lebih, senilai 5.000 lebih, sama dengan kita menyumbangkan satu gunung emas untuk kepentingan sabilillah. Masya Allah. Ini kita tanamkan ke anak-anak kita. Mudahan acara kita ini membawa keberkahan, kebaikan ketika hidup di dunia, dan menjadi bekal di alam akhir. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Senantiasa kita bersolawat. Mudah-mudahan segala amaliah kita selalu mendapat barokah dari Allah, mendapat hidayah dari Allah. Segala amal ibadah kita selalu mendapat kebaikan untuk di dunia dan kebaikan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sama-sama kita berjamaah bersolawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallallahu ala Muhammad. Ayo sama-sama. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Jadi sambil bersalaman, kita sambil bersalawat. Mudah-mudahan, ujar Rasulullah, bersalaman seorang muslim, belum lagi berpisah, sudah dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokah. Sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bersalaman ini budaya Islam yang patut kita jaga, jangan sampai kita tinggalkan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Belum berpisah, dosa-dosa kita sudah diampuni oleh Allah. Apalagi keakraban nang, Pak, alhamdulillah. Wayah ini insya Allah kita kada asing, banyak bubuhan-bubuhan kita ngerti bahasa Banjar leh. Ulun urang Banjar, urang Banjar suku Kalua. Jadi kadang mun tabawa-bawa Kalua minta maaf. Amun tabawa-bawa agak Kandangan saikit, badiamnya banyak padang Kandangan. Kadang-kadang tabawa Malayu lah, badiam dulu lawas di Mandah. Jadi kadang-kadang tabawa jua ka Malayu. Kadang bisa nanangkop eh 9 tahun di Mandah. Asal dibawai kawan guring di sana sesalajuran bami'raj. Ah, ngirup dulu, Pak Ustaz, ngirup dulu. Jadi yang lucunya lagi, Pak, pas lihat mani mandir, "Pak Ustaz, nyandar, Pak Ustaz." "Penat lu." Cukup nyandar ya ulun, Pak. Menyandar nih kayak kita nih nyandar. Kita nih udah tuhanya pan mang nyandar. Sekalinya, "Apa, Ustaz, apa pun nyandar lah." Jaku sudah nyandar. Nah, rupanya bahasa di Mandah tuh nyandar tuh berebah. Amun kita Banjar nih nyandar, nyandar ke sini nah. Nah, jadi ada jua mirip tapi kada sama. Itu kadang-kadang tuh. Jadi ulun suah dahulu wan ibu-ibu. Rupanya kawan nih ngangantukan. Leh maklum lah kadang ibu-ibu nih apalagi nang beanakan rapat. Satumat bangun nyusui anak. Satumat bangun nyusui anak. Sepalih tuh yang wayah ini ada yang nyaman. Maulah susu abahnya. Nah, bininya aroh guring. Tapi kada apa-apa aja, uyuh pai urang mangandung anak tuh. Leh, mengandung anak tuh 9 bulan di sini nah. Mun kada percaya, buat gula sakilo gantung di sini nah. 9 bulan kaya apa rasanya. Jadi wajar aja pas lahir, nah ya kita mulahkan banyu susu. Jadi ngantuk ibu-ibu tuh. Panya napa bulik? No ja Pak Ustaz ja nyambat ja banyaki basalawar bah aja. Hah? Banyaki basalawar? Napa kisahnya aja? Ustaz nyambat banyaki basalawat bulan Rabiul Awal. Rupanya banyak basalawat, tadangar sidin banyak basalawar. Lapang sidin hari pekan tuh banyak yang manukar salawar. Banyak aja minta tukarkan salawar aja. Jaku napa? Iya lih Pak Ustaz ja, Pak Ustaz ja nyuruh banyak. Kada, Jon. Setahu jaku banyaki basalawat di bulan Rabiul Awal. Han, salah dengar aja tuh. Nah, jadi ini mudahan kita menjadi keberkahan. Ulun rasa, jadi ini bubuhan banyak di sini. Ini ada jua nih. Minta maaf Pak Haji, sabujurnya lah kita nih kada lancang lah. Kita nih mewakili tuan-tuan guru, mewakili Pak Haji, Pak Haji menyampaikan apa nang sesuai hasrat Pak Haji, Pak Haji ini, Pak Haji leh. Maundang ulun apa yang disampaikan nih sehingga mewakili meinjam lidah ulun aja toh. Mangisahakan tentang raminya ketika sejarah Rasulullah itu, amun kawa kita hidup di zaman Rasulullah tuh, nang raminya. Amun nang susahnya gawat jua ai, gawat pada nang pandemi. Amun masa boikot tuh bayangkan sampai wayah ini nah. Aja urang kuta, apa nih Pak aja? Wadah kami tuh anak KKN Pak ai, pas kami kan maulah Asyura. Apa nih Pak aja? Ya kami nih budaya muslim di sini ngarannya bubur Asyura. Nah, bubur dicampuri berbagai macam sayur-sayuran dan makanan lauk pauk di sana diulah menjadi satu, dibumbui nyaman. Dilihat tadi jaku kada nyaman, nyaman. Dicoba, ih, nyaman lih ja. Rasa bubur ayam, mun dilihat ya rasa kada kepingin sekali. Ini sejarahnya begitu sulitnya di zaman perjuangan Rasulullah untuk bagaimana supaya irit makanan itu biarlah ganting kada putus. Ja urang Banjar ganting-ganting gagat, biar ganting jangan pagat. Maraha ah, yang penting cukup. Kan dibuat macam-macam pucuk-pucukan dan sebagainya. Itu nang uyuhnya. Namun yang nyamannya di zaman Rasulullah, doa sidin dan dapat langsung dapat keberkahan dari sidin, besalaman awan sidin tu aromnya tatinggal 7 hari. Wayah ini kita besalaman awan tukang minyak arum bener ai. Mun besalaman awan nang Pak Ustad, iya mun Pak Ustad imbah Kada makan lauk belacan. Mun makan belacan, sium balik tangan itu bau belacan. Mambil berkahnya aja Pak Ustadz aja. Ya kok berkahnya karena bau belacan nih. Kada sawat lagi membasuh, behimat. Tapi nang ngaran barokahnya insya Allah baunya zahirnya belacan, tetapi baunya bau kasturi untuk rahmatnya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi minta izin awan tuan-tuan ustad, kalaulah pembahasan masalah tausiah agama ini ada kekurangannya, mohon kaina dilurusakan. Kalau memang ini suatu hikmah yang bisa diambil, mari kita pakai untuk nilai tambah, memperbaiki, menyempurnakan ibadah kita dan memupuk semangat kita dalam beribadah dan menuju kesempurnaan ibadah tersebut. Yang kadang-kadang kita beribadah, masa-masa kita ada masanya yang kadang-kadang semangat kita turun. Kulir sembahyang itu kulir, apalagi subuh. As-salatu khairum minan naum. Tadangaran eh. Cuma lantaran semangat kurang, kulir. Makanya kadang subuh tuh takurang saikit pada magrib. Ya kalu leh, mun di wadah kami kaya itu, tahu di sini. Sini mudahan panuh subuh leh. Mudahan, mudahan Pak ai. Karena subuh itu kunci dari yang lima waktu. Surganya kita dapat, kuncinya kada dapat. Sama jua. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga di bawah tapak kaki ibu. Surga itu andaknya di ridhonya mama. Kuncinya di abah. Amun abah kada malajari, kada can. Amun abah kada bigii nafkah, kada can mamaingkat membina kita. Makanya dari itu abah diingat-ingat. Jadi mari pada malam ini kita membuka kembali, bukan dalam arti kata di sini tidak pernah menjelaskan itu, tetapi salah satu saya mohon maaf dan permisi, ingin rasanya mengambil iktibar daripada rawi yang ke-18 Al-Barzanji. Kalau kada salah malam ini malam 26 leh. 26 amun kada salah, tak, amun kada salah bujur leh. Jadi maaf aja mara ulun kada baduduk, asa kada nyaman pulang baduduk nih sidin-sidin nang tuha nih di bawah nah. Umur masih anum lagi. Kada jamun anum bangat. Baduduk padang urang anum, anum. Baduduk padang urang tuha, tuha. Umur 50 nih tanggung. Leh. Jadi kawa umpat duduk di nang anum berhabsi, kawa masih. Duduk pulang di Al-Barzanji, kawa jua. Insya, jadi malam ini kita sedikit mengambil iktibar, mengambil pegangan dari budaya yang buah hasil salah satu di antara zuriat Rasulullah, Syekh Ja'far Al-Barzanji, rawi yang, kenapa kita mengambil rawi di penghujung? Nih deh di hujung. Mun di pangkal dahulu kadang bisa kita ambil di waba'du, masalah nama-nama, sudah ada kita ada minggu dahulu lah. Anda tuh mun di tangahan tuh biasanya kadang di Wazahara tuh kisah-kisah irhas. Belum lagi mukjizat, Rasulullah belum lagi diangkat menjadi rasul, tetapi sudah nampak kelebihan-kelebihan, keutamaan-keutamaan pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya ketika Rasulullah lahir, keluar cahaya dari Syam nampak sampai ke negeri sebelah, terang. Begitu juga bangunan-bangunan rumah ibadah yang non muslim pada waktu itu, ratusan bangunan yang kokoh runtuh pada waktu itu. Api Majusi yang begitu tahan ribuan tahun tak pernah padam, padam. Begitulah keistimewaan. Tapi itu di kisah pertengahan bulan. Di hujung ni kita berkisah, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu'. Di sini kita mengambil Di mana di Hawi ke-18 ini menceritakan tentang laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kita mencontoh budi pekerti Rasulullah, kita mengambil pula dari buah karya zuriat Rasulullah di kitab Al-Barzanji yang membudaya di wilayah, di negara-negara kita. Alhamdulillah, Barzanji itu biasanya mun mencukur anak pakai Barzanji. Ada bulan-bulan maulid kita Barzanjian tadi leh. Amun kada salah, kadangaran tadi. Kami mohon maaf, rencana mau ikut sama-sama tadi. Barzanji itu bagus banget. Maka salah satu di antara keutamaannya yang sangat besar, ketika Al-Barzanji mulai dibaca, kita laksanakan majlis Barzanji itu, maka Rasulullah datang. Ketika Rasulullah datang, semuanya diberkahi. Bukan hanya orangnya, makanannya diberkahi. Salah satu di antaranya nyata, Pak, nyata dalam beberapa waktu dekat tadi. Ada seorang yang memang dia rasa khawatir terhadap keluarganya yang melahirkan pertama. Bahkan ketika konsultasi di kedokteran, ini agak sulit. Jadi pai umpat inya 3 malam Jumahat. Kami di sana, 3 malam Kamis. Jadi di sana tuh kami ada majlis Barzanji yang memang rutinitas dibikin memang sejak tahun dahulu, setengah bulan sekali. Jemaahnya tuh dari dalam, ada juga dari luar kampung situ. Daerah kami itu daerah Sungai Piring. Jadi di lingkungan Sungai Piring tuh ada wilayah Tasik, ada wilayah, apa namanya, Parit Rumbia, ada Sungai Piring, Pasar Baru, Pasar Lama, Sungai Mangkok, ada jua Sialang Jaya. Jadi warga-warga itu bila kana handaknya, kumpulan kami Barzanjian. Asyraqal badru alaina marhaban marhaban ya marhaban. Alhamdulillah, rami baik. Perlu kita imbangi kegiatan-kegiatan yang lagha, kegiatan-kegiatan yang keduniaan itu dengan kegiatan ubudiyah. Kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk ibadah kepada Allah. Sementara kenyataannya kadang-kadang banyak orang yang mengutamakan kegiatan dunia tapi mengebelakangkan kegiatan ibadah. Begesing tahan pai sehari semalaman. Pak, habangan tali sini nah. Kurang kalulut ya sidin. Mana kalulut nih? Maka umur tuha pada ulun nih. Jaku berapa umur jar? Wah, ulun nih ya mun sebulan lagi ja 62. Hah, 62. Berapa set, Cek? Lebih 100 jar sidin. Lebih 100, Pak ai. Pasukannya tuh satu pasukan tiga. Boleh. Nilai kita, nilai silaturahmi kepada sahabat-sahabat. Nilai kita membudayakan budaya yang masih bagus. Salah satu untuk pengembangan semangat mental. Kan begesing tu kan bersemangat, mun kada bersemangat, tarai ha bincung bawa ke situ. Eh, dijan menang. Nih aja, mangkah, nih aja mangkah. Tapulilit bener, eh. Ada leh suah bincung main gesing. Eh, dede. Jurang pangkah aja. Nih aja mamuseng. Eh, dua tiga kali lilitan mati. Tuh semangat. Jadi ada positifnya, cuman ada negatifnya. Wa atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha. Nang lawan, nang kurang bermanfaat, nang keduniaan itu imbangi dengan ubudiyah, imbangi dengan ibadah. Apa salah satunya? Majlis marhaban. Marhaban itu salawat. Salah satu amal nang tidak ditolak oleh Allah. Kayapa gayanya, asal jangan inya menyepelekan, nampak menampakkan menyepelekan agama, diterima oleh Allah. Urang marhaban tu macam-macam gayanya. Ada nang melolong-lolong. Amun kami di Mandah, Burdah. Ulun pertama dulu bediam di situ. Jadi umpat ai anu Pak Ustaz ai. Pak di Pinjung itu. Ya Nabi. Ya hujung situ nyaut. Kami kina hujung sini pulang salamun alaik. Rami basasahutan. Kada tapi jelas kada suaranya. Tapi iramanya tuh sudah menyatu dah dengan suku, menyatu dah dengan karakter orang-orangnya. Khusyuk sidin. Jadi macam-macam. Itu syair yang memuji Rasulullah sebagai salawat diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan, aku ada melihat dahulu tuh di YouTube. Kikik-kikik maanu manatawakan urang marhaban. Nya unik. Marhaban tu kan macam-macam lagunya. Kada masalah. Ada nang sampai apa namanya, takijim tebuncalak. Nah, tu bahasa Inggris dah tu, takijim tebuncalak tu. Udah bisa ai maartikan saurang. Ditarima. Amun sembahyang pa ai ungahan kita saikit, ditulak. Ditulak. Allah tidak menerima ibadah yang di dalam hatinya bersifat kibir. Ungah, aku jua di sini nang ustad nang lain. Ini kada tahu di ustad barang ku ai. Nang ayat handap, nang ayat dalam hati. Ayo dilican lagi. Tahu kita sembahyang. Baju nang 350. Allah, jar iblis musukakan. Haja baju urang di hadapan tu, jar, pajak dah tu, jar. Inya waswis tu kaitu. Nang Hanzab ngaran Hamzat Hanzab nih. Yang waswis tu pas kita lagi kita iya-iyanya tu, nah, masuk gosokannya. Allazi yuwaswis, yang membisikkan ke dalam hati. Jadi mun kita sudah tahu kajinya, itu jelas-jelas musuh, nah, bantai kaitu nah. Tapi kada pang dalam tangan, ditapis langsung dengan hati. Kada percaya aku. Samalah kita istilahnya, jar urang ja, dican ja kau ja binimu tu ja, batis cintaanku. Inya mana si awak bener, pas awak putusan ja maambil. Iya kalo? Nah, nang buat muara itu ya kalo kaitu nah. Ketahuan. Hen? Jadi mun kita sudah tahu jalan salah, tapis langsung. Ini salah satu kesempurnaan ibadah sholat, amun kita handak malawan waswis tadi. Tapi kada pang lawan tangan, lawan keyakinan kita. Kan itu pun ibadah. Mun basalawat kada ngalih, apalagi bereramian tadi. Di wadah kami itu macam-macam. Amun urang Sialang kaini lagunya. Bawa, nya gantian tuh. Mun Air Hitam kaini lagunya. Mun di apa ngarannya, Parit Rumbia kaini pulang lagunya apa ai. Inya tawaduk tuh diulahnya syair. Boleh aja. Boleh aja diulah syair. Ganti pulang. Nah, ini mantap nah. Ini Pak ai panitia nih kada tanggung-tanggung. Dua. Ini semangatnya luar biasa. Jadi di Wa Muhayyan tu nya wa muhayyan kasyamsi min kamudhi'u. Tapi nya ngaran ramai, baumbaian ramai ai. Nah, jadi budaya-budaya tu semuaan memuji Rasulullah, sehingga anak-anak ketikanya mengelantunkan asyraqal badru alaina, napanya asyraqal badru alaina dijelaskan sambil beayun anak. Napanya ma asyraqal badru alaina itu perumpama Nabi Muhammad datang. Dahulu gelap gulita bangsa Arab, dikenal sebagai bangsa jahiliyah. Rasulullah hadir, maka terlepas dari kebodohan, kejahilan, kezaliman, diberikan hidayah oleh Allah, diberikan ilmu agama sehingga dapat membedakan mana yang hak, mana yang batil. Bayangkan bae dahulu. Gambung diulah kaya uurangan. Pahadangan belum dimakan disambah dulu. Disambah. Empai wayahnya dimakan. Tuhan dimakan. Itu nang ngaran jahiliyah. Anak takutan anak ni membawa palapetaka lagi haloi, kubur hidup-hidup. Ini zaman jahiliyah. Nah, ketika Islam hadir pada waktu itu yang sebagai rahmatan lil alamin. Bukan hanya manusianya yang membuat sejahtera, yang membuat lestari, alam pun ikut lestari. Nah, jadi ini nang perlu kita tuangkan. Kita ambil di rawi ke-18, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadhu. Dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sangat pemalu. Jadi kita ambil di sini rawi yang kita baca ini mengambil ilmunya, perilaku Rasulullah itu budi pekertinya sangat mempunyai malu. Malu yang hak adalah malu karena Allah, malu kepada Allah. Ketika kita amalkan, ketika kita pakai, ketika kita memakai tasawufnya malu kepada Allah, maka kita akan selamat. Baik itu di tengah dilihat oleh manusia maupun kita sendiri. Bayangkan ketika kita mengingat sejarah Rasulullah pemalu menjadi salah satu sifat kepujian, menjadi nilai ibadah ketika kita melaksanakan, malu saya tidak sembahyang. Kalaulah kita malu karena Allah, sendiri pun kita malu. Ketika kita pergi ke sungai, sendiri kita, malu kita tidak sembahyang. Ketika kita pergi ke kebun, mengerjakan kebun kelapa, sendiri tidak ada yang melihat, malu kita kepada Allah tidak sembahyang. Ketika kita di dalam kamar sendirian, salat subuh tidak ada yang nampak, siapa yang tahu? Tapi karenanya malu kita kepada Allah, maka kita tidak terlepas dari kebaikan sifat ini. Seandainya sifat ini kita tanamkan sejak kecil, malu kepada Allah, gembok ni kada laku lagi dijual. Kada payah bakunci lagi rumah. Kada payah lagi bakunci Honda. Urang supan manyuntan. Handak manyuntan. Sariki Tuhan. Apa jar Tuhan? As-sariqu was-sariqu faqta'u aydiyahuma. Mun ikam mamaling, mun ikam manyuntan lalaki kah babini kah, maka potonglah tanganmu. Sanggup lih dipotong tangan? Allah yang babunyi itu dalam surah Al-Maidah. Malu kita kepada Allah, aman bae. Aman dunia. Begitu juga dalam praktik kehidupan sehari-hari. Ketika kita mengamalkan ini, maka kepemimpinan pun akan bersih. Yo, ini jar Pak Lurah nih, kita perlu juga kita wanti-wanti. Wayah ini, Pak, di daerah kami itu aja dah mulai dah, Pak, itu. Di pohon-pohon tuh banyak dah baanak nang anu neh, pohon keramat neh. Macam-macam tuh, ada nang kelihatan gigi, ada nang menunjuk, ada nang kaini, macam-macam tuh. Tapi bagus haja pang untuk perkenalan. Yang penting caranya sesuai dengan syariat agama. Berhati-hatilah kita dalam menyingkapi suasana saat ini. Jangan memanfaatkan ketika orang kesulitan. Urang handak banar bakamih, bayar 10.000 gin. Nang handak banar bakamih leh. Sama aja urang tapalipit teh. Ya. Dia aja 10 juta ya kawa ai ya. Nang ngaran urang handak blak 10 juta. Anak bini nang makan. Kullu lahma nabata min haramin fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh, darah yang dari darah, makanan yang haram, fannaru aula bih, maka tempatnya adalah neraka. Ketika di dunia kita cenderung ke neraka, jalan ke neraka terbentang luas. Yang ini nang kulir nah, handak mengaji kulir, handak tulak pengajian kulir. Nah, ini perlu kita wanti-wanti. Nah, bapak ai kita rajin pang kada dicalit, kada dia susah. Misalnya, tapi mun caranya sportif silahkan. Nah, datang caleg baduduk, bagus. Panyanang kurang nih. Oh, ni ulun nih bersedekah nih kena nang ini nih. Ni ulun nih bersedekah. Bagus tak? Lagi nyandak. Ada bapak, tapi jangan imbil-imbilnya tuh. Amun kada milih ulun kena lah. Buah aku bulik. Kami di sana tuh kayak itu, Pak. Kayak kisah hantu pucung bari. Sekali kada dapat, baju yasinan ibu-ibu tuh diambili pulang mana. Diambil pulang, Pak. Umpai jaku nih, karas banget nih. Tapi ini kita wanti-wanti aja. Jadi yang kita sudah salah satu Allah memberikan azab kepada bangsa umat manusia yang zalim adalah memberikan pemimpin yang zalim. Pemimpin yang zalim toh bermuka dua. Mun lagi wan kita berhadapan nih, bagus. Mun di belakang, Bang? Lah, hati-hati kita. Tahu di sini. Mun di sana, pinang kalutuk 3.500. Niur, bujur ai, niur bertahan 1.500 sekilo, tapi buahnya lihat sedikit. Nang biasa tuh bila murah buahnya banyak. Bila mahal buahnya sedikit pasti mahal. Ngini terbalik, buahnya sedikit harganya murah. Inya ngintu pang jua tuh. Habis tuh yang lain tuh. Pedagang kaki lima gin, aduh Pak, sepi Pak. Jaku napa bejual pelumpung rajin harganya 50. 30 jua lah. Kada mau salah leh. Kada Pak Ustaz ai je. Mun kami bejual 50 aja, matian nang pelumpung kada laku. Jaku nang mati itu berapa? 15 jadi am ja. 15 ja lagi pelumpung. Napa? Napa kaya itu? Nah, nah. Ya sidin. Urang kada beduit. Napa sababnya? Kuncinya komoditi kita begitu anjlok. Kada tahu kajinya tuh. Kena dikaji aja yang lebih paham lagi. Yang jelas kita berdoa. Berdoa jangan sampai kita ditimpakan pemimpin-pemimpin yang zalim. Biasanya Pak ai murah nih Pak paling 2-3 bulan. 2 tahun dah. Habis Pak ai apam aja murah. Murah. Jujuran dia yang naik. Jujuran kada kawa turun lah. Ya pun berapa? 100 Pak Ustaz aja. Oh, iya kok. S2. Oh, S2. S2. Amun nang malama minang ni hasil pinang ya kok. Laptop sini nah. Itu Pak. Jadi kita anu, barokah kita mentakzimkan kelahiran Rasulullah, berdoa kita mengambil keberkahan di sini. Ni takumpulan tokoh-tokoh agamanya, ni takumpulan ustad-ustadnya sama pemimpin-pemimpin kita yang berhati ikhlas untuk sama-sama kita memohon kesejahteraan kita bersama. Insya Allah diangkat cobaan ini. Mudah-mudahan paling kada aja di kampung sini. Kisah 150 tahun setelah tahun Hijriah, Islam mulai melemah. Ketika waktu itu ketokohannya Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, maka negara-negara Islam ketika itu banyak dikuasai oleh bangsa Mongol. Terdesak dah oleh Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, kiri dapat urang nguasai, kanan dapat urang nguasai, leh belakang dapat urang, tinggal hadapan lagi. Maka inisiatif para ulama waktu itulah mulai gencar-gencarnya membudaya acara-acara seperti ini untuk membangkitkan semangat umat Islam, untuk membangkitkan agar umat Islam beramalan lagi. Kadang-kadang kita, Pak ai, mangaji-mangaji tapi jarang diamalakan. Tahu ai pada baik ayat kursi itu, jarang dibaca. Tatamu hantu hanya dibaca, manatawakan hantu, kikikikikik hantu. Waktu ngintu haja dibaca, seharusnya didawamkan. Amun ujar urang kita dilampahakan. 41 hari dilampahakan. Jangan kada dibaca setiap kali dalam imbah sumbayang. Insya Allah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa huwal aliyyul azim wa huwal aliyyul azim wa huwal aliyyul, batahan babau hangit. Babau hangit. Jadi nang ini maaf-maaf lah, yang ahli ruqyah tu tahu banget tu inya. Nang kita-kita ni ketika didawamkan sama ai janjinya, ketika silahkan kau goda umat manusia, silahkan kau goda bagaimana caramu, tetapi hambaku yang ingat kepada ayatku tidak akan mampu engkau mengganggunya, tidak engkau mampu memperdayanya. Tuh janji Allah. Jar iblis, aku beribadah 800.000 tahun. Sauting ja permintaan, jangan mati sebelum dunia kiamat. Tuh aja permintaannya. Tanggung dah kapalang tanggung basah disipak dari surga karena kada hendak sujud lawan Adam. Mengaku ana khairum minhu, aku lebih mantap daripada Adam. Khalaqtahu min tin wa khalaqtani min narin. Adam diciptakan dari tanah, aku dari api, mantap api dari tanah. Kulir aku sujud. Sipak dari aba wastakbar wa kana minal, dia enggan sujud dan takabur, merasa dia lebih daripada orang lain, maka dikeluarkan dari surga. Nang itu tu maka janjinya sampai wayah ini tu nang kita ni kadang-kadang paah tuhuk mencari apa ngarannya, nang apa ngarannya tu nah halus tuh, kukuit talinga. Tuhuk mencari deh. Sakalinya Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wah, mentadaburkan Fatihah tu sakalinya dibisikakannya di situ. Kukuit talinga di buah lamari. Di Fatihah situ tatamunya kukuat talinga di bawah lamari. Han, bungulnya si Kanzab nih. Ini nang pasukannya nih yang memperdaya umat manusia tu. Sehingga kadang-kadang empat rakaat kali, tiga kah aja, empat rakaat kah tiga aja. Ah, barang lagi ya, kada khusyuk lagi sembahyang. Nya sebujurnya amun kita ragu-ragu, lah kita sujud sahwi. Amun kita bemakmuman, makmum kadada menegur, berarti kita ni kada salah. Iya kalo? Berarti tetap tu mentiga aja. Setiap mula kita taulah empat, bangun lagi aja, subhanallah aja makmum. Kan kaya itu. Nah, maka dari itu, mudahan kita ni maamalakan sunnah-sunnah nang yang diajarkan oleh Rasulullah. Maka ujar sidin dalam kitab apa namanya, Ihya oleh Syekh Imam Ghazali rahimahullah. Rasulullah ini terlahir ke muka dunia, tujuan intinya memperbaiki akhlak manusia. Akhlak tu ya andaknya di hati sini. Maka ketika kita mengamalkan salah satu daripada pelajaran Barzanji yang ke-18 ini banyak mencerminkan tentang kepribadian-kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita itu mun malu kepada Allah aman dah. Supan kita kada bersalawat. Nih handak baduduk sunat ya Nabi, baca bismillah, baca. Tu jadi tasawuf tu, karena iblis kada kawa mengganggu. Iblis yang dibacakan bismillah, amun inya batahan sebagaimana timah yang dipanaskan. Makanya kita sunat, handak baduduk babismillah, badiri babismillah. Amun handak guring, baca bismillah 21 kali, insya Allah terhindar dari gangguan iblis, jin, santet, dan sebagainya. 21 kali. Man baca bismillah ta. Lah, supaya kita nyaman guring, kada mimpi kapungi hantu. Ya, 21 sunnahnya kada ngalih gede. Jadi itu kita jadikan amalan, kita jadikan pakaian. Ujar Imam Ghazali, Amun kita menyepelekan tentang hati ini, khawatirnya jar sidin akan mati su'ul khatimah. Masya Allah, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Karena orang yang mengekalkan, tidak memperbaiki hatinya, banyak penyakit-penyakit yang terkandung dalam hatinya, penyakit-penyakit yang merusak, sehingga dia merasa dia lebih dari orang. Dia dalam hatinya menyimpan sifat dendam dan sebagainya. Tidak ada rasa pemaaf dan sebagainya. Maka penyakit-penyakit itu yang menggerogoti dia untuk menghalangi makrifatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khawatirnya ini, sidin berpendapat salah satu mengekalkan, apa namanya, dosa besar. Inya kada merasa, sementara bergelimang dalam keadaan dosa, karena sifat, apalagi sifat kabair, kibir. Sifat kibir itu adalah sifat yang paling berbahaya. Nah, ketika kita mengamalkan sesuai dengan kepribadian Rasulullah, insya Allah kemudian malu kepada sesama manusia. Kita menghargai kawan-kawan kita. Walaupun sakit gigi, barang ai kulir takurihing, tarik saikit. Nah, padahal sakit gigi. Nah, itulah kita menghargai sesama kita. Di rumah imbah mamai bini, habang mata. Tapi batamuan wan kawan, santai aja. Inya kadang-kadang tabawa-bawa, jar, kenapa maka tingginya tensi? Ujar, mamai biniku, jar. Napa jar ku tabawa? Maginnya sini di rumah mamai bini, sini mamai bini urang. Iya. Jadi ini tasawuf yang kita. Jadi mun di daerah kami itu sepakat jemaah belajar fikih, belajar tauhid, makrifat, jangan, kada dibawa tasawuf. Jadi ndak praktik pulang. Nah, di bina fikihnya itu kadang banyak mengupas yang saat ini kadang-kadang kita di kalangan kita, mudah-mudahan di sini sudah banyak sudah menguasainya. Banyak yang ketika praktiknya rukun 13 itu tidak tahu tempatnya. Oleh tuan guru kita Syekh Abdurrahman Siddiq Al-Banjari dalam kitabnya Asrar Risalah, sumbahyang rukun 13 itu mun digawi, subuh andaknya 30, maghrib 42, zuhur, asar, isya 54. Jumlah rukunnya mun dicarii sama awan roko Dji Sam Soe berapa? Beruku kah? Kada bisa beruku nih. Nang beruku tahu to, Dji Sam Soe berapa? Dua, tiga, nah, 100 tahu deh hebatnya. 234 rukun digawi. Bila tatinggal subuh, kada. Bila tatinggal isya, kada sawat. Pas umpat betahlilan, mbah mani mandir, mani mandir, pas sakit parut. Dari WC, pina nang kada nyaman, barabah, taguring. Kada tahunya bangun, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hilang isya. Kada. Kada. 234 tadi itu kurang. Jadi tadi dirincikan nang 13 to bagaimana. Jadi saminggu, 2 minggu, 3 minggu, 4 minggu, minggu kalima praktek. Suruh, suruh nyencarii. Nah, sini andaknya nah, nang 30 tadi tu nah, kaito. Nah, jadi pulang nang 13 tu ada rukun nang dibaca, ada rukun nang digawi, ada nang rukun kada kawa dibaca, kada kawa digawi. Rukun yang kada kawa dibaca, kada kawa digawi, syuting. Ya rukun kalbi, hati, niat. Dibaca aja kada kawa. Kada lapas belum, walaupun sunat. Memang dalam hati sini dan orang lain tidak ada nang tahu. Ketika inya bertakbiratul ihram, Allahu Akbar, ini masang tu. Aku sumbahyang fardu maghrib tiga rakaat, mengikut imam hadap kiblat karena Allah Ta'ala. Dari A, alif, delapan huruf tu, Allahu Akbar. Maka amun kita mazhab Imam Syafi'i, mulai dari A, alif, alif, Allahu Akbar, niat tadi tu masuk tu. Manya haja aku sumbahyang fardu, menentukan sumbahyang tu fardu, berarti kada sunat. Maghrib berarti waktunya, waktu maghrib nang kita gawi. Itu nang wajib banar itu diumbayakan dalam Allahu Akbar. Handak bahasa Arab mun ngarti silahkan. Handak bahasa Banjar silahkan. Handak bahasa Jawa silahkan. Bahasa Cina boleh dalam hati. Jangan pulang siau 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 dalam hati. Cina lah. Bahasa Banjar, aku sembahyang fardu maghrib tiga rakaat. Karena Allah Ta'ala. Itu dalam hati lah. Tapi yang lebih afdalnya talaffuz nang kita baca dalam hati ngintu jua. Tapi mun misalnya ni maaf lah, mudahan sapaham. Amun kada sapaham silahkan kita, yang penting keyakinan kita. Keyakinan kita belajar maandak tadi tuh. Maka di sini mukaranah tuh. Mukaranah tuh beumbai. Tiga rukun beumbai. Rukun gawian, rukun bacaan, rukun hati. Tiga tuh. Niat, berdiri betul, takbir. Takbir nang dibaca, niat dalam hati, berdiri betul menjadi rukun gerakan, rukun fi'li. Maka di situ harus mukaranah, beumbai. Tiga rukun tuh beumbai. Tap begitu A, masuk ketiganya. Bar, selesai. Dalam kitab Hidayatus Shalikin dijelaskan, mulai kita mengucap talaffuz Allah, A, tangan mulai bergerak. Makamnya di sini, Allahu Akbar. Sunnahnya. Kenapa pang Pak Ustaz dia maka mangkat tangan? Mungkin ini aja pang, boleh ai. Sunat aja. Cuma kurang adab. Al adabu fauqal ilmu. Adab tu malahan lebih mulia daripada ilmu. Urang beilmu kada beadab, mampahi urang. Malingos hadapan urang tuha, maijing ini aja. Kaya kada suah belajar aja. Han, urang hibat tu apalagi urang kada hibat. Ilmu, akhlak. Jadi, ketika kita mentakzimkan, mengagungkan, membesarkan Allah yang Maha Sempurna, nih, umpat jua kita. Bukan hanya sekedar hormat wan Pak Camat. Hormat, go. Nih, diangkat. Terus bidang jahirnya tak. Bukan hanya sekedar menghormat, bebungkuk lawan Pak Camat. Nah, bersalaman. Itu ngarannya tasawufnya, itu ngarannya adabnya, itu ngarannya akhlaknya. Yang ini yang memotivasi kita supaya kita dalam kehidupan sehari-hari itu, yaitu nilainya ibadah, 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 ibadah. Jadi gawian tu sunyaan ibadah. Bila kita meninggal, maka kita dalam memperjuangkan syariat agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ngini nang kita cari-cari husnul kha. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah, ya Allah, berikanlah kepadaku meninggal dalam keadaan baik. Amun gawiannya sama urang tulak ka Makkah, urang handak meninggal tu sama urang tulak ka Makkah tu. Pabila kada sawat batubat, yang gawian manampilingi urang di Makkah, tampilingi urang. Leh, ni Pak Haji, Pak Haji ni paham banget inya. Yang kada berubah inya sebelum inya naik ke Makkah. Di Makkah kada tarasa inya. Nah, kaitu. Sama jua kita handak mati itu. Amun kita nilai ibadah jauh dalam gawian-gawian kita ke sehari-hari, saat demi saat kada ada nilai ibadahnya, ketika ia meninggal, ketika saat-saat terakhirnya sama dinampakkan oleh Allah Ta'ala. Panya cari inya, mana gasingku tadi aja. Parak depa ai gasing dicari. Jar nang anak, napa bah? Anu jar aku jar gasing ni unjuklah ka angahmu. Angahmu tu jar nah harat jar kena jar melanjutkan. Urang handak mati tu mikirkan la ilaha illallah. Gasing bae. Ada jua yang handak mati tu. Sekak ja. Rupanya gawian. Kada ingat urang azan gin masih haja maalih nang kuda, maalih binting. Urang maazan tutup hulu satumat. Nah, sumbayang. Karena kita supan awan Rasulullah. Rasulullah membawa ajaran ini kaitu susahnya. Sehingga kita ketika kita sakratul maut dinampakakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu salah satunya amun nang di sana tu. Jadi mun hingkat di sini kaitu jua. Di Guru Khair kita rapi, kita mengaji. Sidin kada kawa pang sunyaan handak, yuk praktik. Bah, nang 3000 tu handak praktik Pak Lurah leh. Iya udah. Aja praktik ya. Han, iya kok minggu nang ini lah. Anu aja kok. Nih si Udin nih, awan si Otoh. Lah belima kena praktek. Nah, ya kok nang 5 minggu kaina pulang. Nah, si Otoy awan si Maslan. Nah, nya praktek. Sawat. Jadi mun hingkat bawai Pak Haji ai. Nah, ulah pengajian di sini barang ai sebulan sekali. Yang penting ngarannya dawam rutin istiqomah. Jadi kami itu kulihat mun di masjid-masjid tentang kami itu ada yang setengah bulan sekali, ada yang seminggu sekali, ada yang minta sebulan sekali. Sejam menjelang maghrib aja, menjelang maghrib aja, mesi buka. Yang amun misalnya sudah babulik-bulik sudah buka Tanbihul Ghafilin, bagus. Tanbih itu kan mengingatkan orang yang lalai. Itu bagus banget tuh. Salah satu kitab tasawuf karangan Syekh Al-Idrus. Tipis aja harganya, mun kada salah di pasar 20.000 jua. Di Cempaka ada tuh. Tanbihul Ghafilin, kisahnya mengingatkan kita nang lalai. Salah satunya lalai kada bebakti wan abah uma, apanya aja Allah Ta'ala nang dicabut. Lalai kita kepada sembahyangnya, sembahyang tu dua. Orang yang lalai kada sembahyang langsung atau sembahyangnya barang aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Jadi ketika di kejadian di Masjidil Haram, datang laki-laki kepada Rasulullah. Faja'a ila Rasulullah fasallim. Faqala Rasulullah. Jar Rasulullah, "Farji' fasalli, fa innaka lam tusalli." Kembali kau sembahyang pulang. "Fa innaka lam tusalli," sembahyangmu kada sah. Han, kita sembahyang tu dicontohkan oleh Rasulullah kada sah ada. Karena gawiannya, rukunnya itu kada kana. Tiga kali babulik pulang sembahyang, Allahu Akbar, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Datang pulang, ya Nabi belum. Dua kali dah. Bayang pulang. Datang pulang, tiga kali sembahyang. "Farji' fasalli, fa innaka lam tusalli." Masih belum sah. Han, kaya apa? Jadi jar urang tu tadi, "Oh ya Rasulullah, aku ngini pang sudah bisa, sudah nah. Kada bisa lagi. Ajari pang." Ah, tu hadis Rasulullah, "Idza qumtum ila shalah, fakabbir waqra' ma tayassara minal Qur'an, farka' hatta tatma'inna raki'an." Mun kau handak sembahyang, jar Rasulullah, berniat takbir, seterusnya baca ayat Al-Fatihah, farka' hatta tatma'inna raki'an, rukuk kemudian tumakninah. Rukuknya tu pakai kada betumakninah. Ya. Kufuwan ahad, Allahu Akbar. Sami Allahu liman, kada betumakninah. Ujar Rasulullah, "Farji' fa innaka lam tusalli," sembahyangmu kada sah. Tiga kali suruh sembahyang, tetap kada sah. Rupanya di situ. Makanya rukun 13 tu jadi 18. Ada yang maulah 18, bujur. Leh, niat berdiri betul, takbiratul ihram, Fatihah, rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud. Duduk antara dua sujud, tahiyat, salawat, salam, tartib 13. Nang 13 nginto bisa ada yang nyambat 18. Mana inya nang 18? Oh, rupanya ditambahi sidin. Ada jua yang nambahi 17. Tumakninah rukuk satu, tumakninah sujud dua, tumakninah duduk antara dua sujud tiga, tumakninah sujud nang kedua empat. 13 tambah empat berapa? Rukun 17. Ya, di situ tadi kisahnya. Jadi jangan heran, bajang ini agama hanyar nih, rukun 13, urang rukun 13-nya rukun 17 leh. Amun digawi di sendirian rukun 17. Yang rukuk tadi, sidin rupanya kada barukuk. Kaya apa standarnya rukuk tuh? Diulahakan sidin, diulahkan Rasulullah sudah standarnya rukuk tuh. Bila kau rukuk itu rukun, ukurannya sunat membaca tasbih tiga kali. Amun baca tasbih tiga kali tadi ya, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, sami Allahu liman hamidah. Mun kaya ini sawat lih baca tasbih tiga kali, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidah, sawat lah? Kada sawat. Jadi ngini nang parlu. Ini salah satu haja. Gua minum dulu nah. Anu, jam berapa dah? 15 menit sadangnya lagi leh. Nah, iya tuh. Sadang dah, satumat lagi leh. Bawa minum dulu, Pak. Jadi ulun ni mengisahkan ngini supaya bubuhan-bubuhan kita di sini, nah, menjadi termotivasi kepada Rasulullah yang begitu susahnya handak menyelamatakan kita nih. Nang handak menyelamatakan kita nih. Sampai sidin handak mati itu tetap kita diingat. Makanya Syekh Saman Al-Madani menjelaskan mun handak umpat lah tamasuk apa namanya gulungan sidin, tamasuk martabat gulungan sidin tu jangan kada ingat maamalakan doa Syekh Saman setiap imbah sumbahyang subuh. Maka doanya bagus banget jua. Kababalikannya manyambung doa Rasulullah. Apa doanya Tuan Haji leh? Allahummaghfir li ummati sayyidina Muhammad. Minta ampuni semuanya umat Nabi Muhammad, bukan hanya orang Islam. Jadi mun Allah maampuni umat yang sunyaan ni, insya Allah bala kada diturunkan oleh Allah. Tapi kalau banyaki seberataan masigit, seberataan surau setiap subuh jangan kada dibawa. Babila kita bawa ngintu tamasuk lah baiat rumbungan Syekh Saman Al-Madani. Yang kedua, amun baca Allahummaghfir, mun kita hari Jumat, Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat, urang Islam nere, nang urang kafir nang kaya ini nah, siapa nuakan? Kada termasuk. Nang urang kafir nang kada bebajuan noh, urang kafir nang kaya ini, kaya ini tarus toh. Siapa yang mendoakan? Ketika didoakan oleh umat Islam, Allah keampunannya lebih luas daripada maksiat, daripada kesalahan hambanya. Maka kita doakan seberataan tuh. Insya Allah pinang bemahal, niur bemahal. Amun itu bemahal, sunyaan aman. Napa kada aman? Pedagang raman, dealer Honda ambil urang tarus Honda. Ambil urang mobil gen wayah ini ambil urang. Diambil maksudnya ditukari. Han, karena sugihan seberataan. Allahummaghfir li ummati sayyidina Muhammad. Nang kedua, Allahummarham ummata sayyidina Muhammad, sudah diampuni bagi rahmat. Nang ngaran rahmat tu nang kada sihat jadi sihat. Nang kada tapi baduit, baduit. Nang sibuk mikirkan babini, kada kawa babini, dapat bini. 3 tahun Pak ai manduda. Dalam kedinginan, kedinginan aja kada babini. Ada dapat. Allahummarham, nang ngaran rahmat tu itu. Nang kada kawa makan daging, kawa makan daging. Nang kada kawa makan durian, kolesterol, ampih kolesterol, kawa makan durian. Urang durian gin laku. Nang nukari itu urang kada baduit, berapa suting, ku sabelah haja aja. Napang kada cukup duitnya. Cari yang belubang jadi am. Han. Saking kita nih, han, yang manukar malakuakan tu urang sugih. Urang sugih kada boleh makan durian karena koles. Allahummarham ummata sayyidina Muhammad. Nang katiga, Allahummastur ummata sayyidina Muhammad. Ya Allah, sampun tutupi segala kunat-kunat, segala, apa namanya, aib umat Islam tuh, macam-macam ai aibnya. Urang ni kadada nang sampurna di dalam masing-masing ni. Yang sampurna ruku sidin tu jua nang sampurna, ngarannya sampurna. Ngarannya sampurna. Mun diisap masih ai jua ada nang pahit, ada nang hapak. Leh, lawas ada ini nang kadaluarsa tu hapak. Nang kaampat, Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad. Ya Allah, sempurnakanlah seluruh umat Nabi Muhammad, terutama ibadahnya. Yang sumbahyang kada tapi husuk, baangsur-angsur husuk. Yang kada tapi handak mangaji, paling kada haja setahun sakali ngaji pas maulid Nabi. Ini kadang maulid Nabi haja kulir. Apalagi pengajian nang imbah magrib tu, mun kawa duduk ngaji tu duduk haja taguring mangaruh. Sama pahalanya 1000 rakaat min salatil tatawuan, sama salat sunat 1000 rakaat duduk banar eh. Apalagi maamalakan labih lagi. Ha, itu pahalanya urang yang dalam pengajian. Jadi alhamdulillah kita dapat ketika kita Allahummajbur ummata Sayyidina Muhammad, disempurnakan nang kada tapi berawaan betetangga jadi berawaan. Nang masigit kita subuh paling sasap dua sap panuh. Dahan panuh. Amin ya rabbal alamin. Yakin kita. Imam Ghazali dalam kitab Hidayatus Salikin dinukilkan oleh Imam Abdus Samad Palambani, sumbahyang jamaah tu yang paling diutamakan isya lawan subuh. Maka kadang-kadang terbalik, Pak ai. Maghrib yang banyak leh. Isya kada seberapa leh, Pak Ji lah. Nah, jadi kita pulang balik. Jaku kita wahini urang banyak beidabul, beidabul tu bahasa Inggris, bemudil-mudil mun bahasa kitanya. Napang bebinian diulah hatib. Ada leh dengar leh? Bebinian, Pak ai, diulah hatib. Kada payah aja apa ngarannya, bahaji ke Makkah, kita maulah di sini bahaji di Indonesia. Indonesia tanah mulia. Ada tah? Kan bemudil-mudil. Nang digalar Syekh Panji Gumilar. Kan? Bemudil, jaku kita bemudil ke ini aja mun handak. Andika sugih. Subuh tu bawa amplop 15 buting, isi 10.000. Asal imbah sembahyang subuh basalaman. Nah. Nah. Nah, nah. 10.000. Baya kawan buka, imbah sembahyang subuh nah. Jemaahnya beli 15 jua, Bang. 15 buting amplopnya. Baya kawan buka, bah, lapas lontong deh jar. Han, mun handak bamudil-mudil kaya itu mantap viral tuh. Anu ja, amun Haji Adul ja sumbahyang ja, sidin ja bagi amplop subuh. Ha, malam isuk, nang subuh ni 15, subuh isuk 20 dah. Salam lagi Haji Adul, bawa nang pamulaan sakantong, dua kantong. 10, 10, 10. Wah, dasar lapas lontong. Jemaah, amun kaya itu nang bamudil, pas banyak, bawai pulang Haji Alan. Pak Haji, aku sulunganan haja kada kawa lagi nah. Jadi jar Pak Haji, kita kaya ini haja, kita ulah lontong banyak-banyak, kita bawa ke masigit, makanan. Nah, bamudil-mudil kaya itu. Nah, jadi ini salah satu kreatif umat kita supaya semangat. Jadi subuh, pabila di Syuhada ne subuh sampai keluar situ jemaahnya, maka viral ne. Maka dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah pencalon-calon penghuni surga yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pahala subuh itu sama nilainya dengan bahaji mabrur amun inya bazikir sampai matahari waktu sorok timbul. Makanya urang subuh tu imbah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini udah 10 banunya bagamat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai mulai tatarawan, berdoa lagi, tambah lagi doa nang Syekh Saman tadi tu. Masya Allah. Amin. Mudah-mudahan di sini syuting tu jadi yang kukisahakan banyak di situ tu lah di Rawi ke-18 tu. Mun bakisah sampai jam 3 malam kina itu tu. Imbah tu tawaduk. Imbah tu pulang Nabi itu tahan inya apa namanya nak, Maanu sepatunya tuh menyamir saurang sidin, kada perlu mahadang bini. Imbah tu wan kaluarga bisiratin sariyah. Inya apa namanya sopan dan dengan manis muka. Makanya mun kita hingkat, mun ulun dahulu ada dahulu karena kebetulan laka lantas di daerah Inhu, di situ batulis logo 3S. Senyum, sapa, salam. Senyum, sapa, salam. Jar Rasulullah, tabassamuka ila akhika sadaqah. Mun handak bersedekah kada ngalih kada. Senyum dan ini kadang-kadang nah kada ya kang ah. Wah, senyum, senyum, sedekah. Maka pagi-pagi itu dua malaikat turun. Khusus gawiannya malaikat tuh gitu, gawiannya. Saikong mendoakan orang yang palit supaya hancur, saikong mendoakan barokah berlipat ganda rezekinya bagi orang yang berimpak, salah satunya orang yang paginya senyum. Jadi mun dari handak ke kantor senyum, tapi senyumnya sedang aja, manis aja, mun ini karasnya nah. Iya udah. Ada pulang janang ke ini. Nah, senyum yang penting menyenangkan hati orang lain. Banyak lagi. Jadi mudahan ini aja sebagai oleh-oleh kita dari kampung, maklum aja dari kampung kami kada banyak berpengalaman, hanya kadang-kadang dengan apa namanya berbekal sedikit ilmu, sedikit pengalaman membawai masyarakat, ya menggawi nang wajib-wajibnya tadi toh, merokoi-rokoi sembahyang, amun nang kauliahnya tuh di anu sidin, di Fatihahnya, tahiyatnya. Orang baca tahiyat tuh kadang terbaca tahi. Lah, kada tahi, nya tahi. Mun kada batahi pulang kada sah pulang. At-tahi, tagaha. Kan? Iya kauliah toh, kauliah tuh mun kada ada aja orang takbir. Nah aja. Usalli pada subirate. Kada ada bebunyi langsung. Yang kauliah tu bebunyi, sekurang-kurangnya terdengar oleh telinga. Allahu Akbar. Ada jua yang mengaruh. Allah. Hilang. Inya harus lapan huruf tu terbunyi. Allahu Akbar. Han, itu kauliahnya. Jadi tu nang insyaallah kena sambil di sini ni banyak nah ustad-ustad, guru-guru, mudahan barangai sabulan sakali malam Jumahat imbah menjelang dari malam Jumahat tu jarang li orang bahu. Demi ini orang baaruhan imbah maghrib. Itu bila orang imbah maghrib kita imbah isya bakajian kita. Jadi itu aja nang amun misalnya ada tingkah-tingkah laku ulun nang kurang sopan, nang kurang menyenangkan, ataupun misalnya ada tagas ungahan, ini kada ada lalu handak beungah. Kita nih hanya membawa ikan supaya semangat. Padahal mun aku handak beduduk ha di sini gemet gegerunum. Kawa ai, cuman orang kada semangat. Baya aku menguleh belima aja lagi orang datangan. Ngantuk tuh guringan. Jadi makanya di situ. Kemudian amun misalnya kebetulan nih memakai nang apa ngarannya sarban hijau nih, ini bagian juriat Habib. Jadi minta izin aja, bukannya ulun nih keturunan Habib, tapi ada ai jarangaunya jar sidin, makanya diijazahakan sidin, dibagi sidin langsung. Yang jelas sidin mengamanahkan tanggung jawab kepada perkembangan majlis untuk pengembangan ilmu di masyarakat kelas bawah. Sikit-sikit aja. Marah pengajian tu berdua gin mengaji ngarannya. Mun rami kaya kita di 21 tu mantap lagi nginto. Berdua, bertiga, kami tu kadang 20, 50, mun kada banyak bisa ai 100. Tapi mun kana hari hujan, nah bisa tu 15 orang lagi. Tapi berdua gin jako, pangaji ai ngarannya. Lebih bagus lagi mun orang mangaji buah tujuh, nang berdua tu nah harat tu. Mun nang 100 tu bisa tiga binculnya. Amun nang berdua tu harat, harat tu. Lebih takurang mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.